Usasana baburu sangko walau harato denai nak punya harago diri masih anggo usaha dena dirandahkan jua usaha dena dirandahkan jua mengadenai digunjingkan apo salah denai kasana apo ado denai meminta kok bangsai tentang bongsurang apo ado sana takana apo ado baju tagada apo ado sigawa nanta pakah kok kaya dun sana apa ado denai meminta kok kaya dun sana apa ado denai manyeso jai mului usah bakato usah denai digunjang jua usah denai dipake cean jua jai mului usah bakato usah denai digunjang jua usah denai di hino jua usasana mahino jua usasana baburu sangko walau harato denai nak punya harago diri masih ado usaha denai dirandahkan jua usah denai dirandahkan jua kok kaya dun sana apa ado
ado denai maneso jai mului usah bakato usah denai digunyang juo usah denai dihino juo jai mului usah bakato usah denai digunyang juo usah denai di pake cianjur baru mulai di barono tidur kena bacano bulan kasiangan kampang lain baru mulai dion barono tidur koknya pangbungo papagana dipakai urang indah dan sasa kapake diri dion untuk ibadah sayang ke adik oleh dia kandung indah kehilang sebuah mimpi di malam kalian dalam kasihan jalan
lare mai tongun tundi panua deraga adi sumarang di rumah nagada denai lare mai tongun tundi panua deraga untuk ibadah saya keadi ada dia kandung indah kehilang kabuah mimpi di malam lampion dalam rahasia kabuah mimpi di malam lampion dalam rahasia Jika mendetang apunan denai rasukan pasti ai mato mande balik nanga kaayang hatiku rindu semenjak liau berjalan ulah mande dahulunya nan maning bukannya tak sayang, bukannya denai malawan, de ayai tak masalah, masalah ini oh hidup menumpang bayangkan ayah orang indah langkah sasanang jo ayah surang biarlah denai berjalan dan turun di marantaunya usahlah denai di tagah mencarinya kok denai pun kan dibuang di hati denai larilah asalkan denai lai dapet bersama ayah jika mende tahu apa nande rasukan pasti ai mato mande bang
rindu semenjak liau berjalan. Ulah mande dahulunya nan manis. Bukannya tak sayang, bukannya dine malawan, de ayah indah masalah kah. Ini kau hidup menumpang ba ayah ka ayah orang, indah laka sasanang jo ayah surang. Biarlah ini berjalan dan turui di marantaunya, usahlah ini ditagah mencarinya. Kok denai pun kadi uang di hati denai lalilang, asalkan denai lah dapat bersama ayah. Bersama Dendang Klasik Minang, saya coba dulu sebuah tema Minang ya yang pernah diviralkan oleh David Istanbul yang berjudul Tangi di Rumah Gadang. Nan mujuan dak dapat diraih, nan malang sakit jok mato, dek bansai mangko manyisi jauh karan tau urang. Lah lare badan de untuang, nan mande acok papasan, nan ayah batanya jua bila buyung kapulang. Mandang kabanan tibo, rasa hati indah picayo, ayah baik untuk salah monyo. Tagun di tangan laman, ketika denailah pulang, saku lili uranglah rami. Air mata jatuh pada rai, isak tangi di rumah gadang, dan imbau ayah indah bersuara lain. Tonggak tua kini lah tabang, junjungan kami hilang. Oh Tuhan tolong tabahkan isak tangi, tolong antuk tampilkanlah ayah di sarunggung.
lare badan de untuan nan mande acok papasan nan ayah badannya jual bila buyuang ka pulang mandang kabanan ibo rasa hati indah picayo ayah baik untuk salah monyong tata gun di tangan laman katiko denai la pulang saku lili hurala rami air mata jatuh badanai isak tangi di rumah gadang dan himbau ayah dah basuh adolai tonggak tuung inilah tabang junjungan kami lah hilang oh Tuhan tolong tambahkan isak tangi tolong antong tampilkanlah ayah di sarugong Sembilan bulan 10 hari menanggung raga sabar menanti menyambungnya basah diri darah tak tumpah menyiram bumi jolong tadanya rengi jotangi baru bejari sananglah hati anggak ka ame babung kahungka anggak ka pera indah kata bilang oh hati mande nandi lukoi bumi menyumpah aras bagunnya alamai hidui takkan selesai bacaan kayu di kiri kumbang ya sumande indah kata bangle biarlah babuka perak jo amin anggak ka ame babu kabungka anggak ka pera indah kata bilang ko hati makne
nandi lukoi bumi manyumpa aras bagunca alamai hidup takkan salah bacaan dokayu di giri kumbang jaso mande indah gajah balik biarlah babuka perak jo amin jaso mande indah gajah balik biarlah babuka perak jo amin. Rintang Pape Kusu. Selamat malam dan juga selamat datang untuk pengunjung Pondok Santri Dorani ya. Sambil menikmati makan malam Anda dan juga berhibur bersama kami di sini. Lai pandai baminya ai licin juo tampak de urang alah tak kadi ke badan diri maoi jiko iye tong buruak disabu pasangan laki dia tekudua bare joringan kenelo juo hari kahari maot nandeng tangguang jiko den sabui kayo de urang tapi kan ame bacawan perang bacawan no perang bakas sutaba bakiro galang badin yang kacau tarali gadi tarali nyogadi diraih kadiri ambo badanan sadang dilawi basah jo ombak gada den baka cimpung rasa yang banget lah deh ang badang pandai baminya air licin juo tampak de urang alah tak kadi ke badan diri
ketok buruk disambut pasangan laki dia teku dua bare joringan dan lojuo hari kahari maoi nanden tangguang jiko disabut kayo jo ulang lebihkan ame bacawan perang bacawan jo perang bakas wendaba bakero galan badin yang kacau tarali gadir tarali nyogadir kong dirai kadiri aku padanan sadang dilawi basah jo gada den bakat cimpu rasa yang bana lah de ang badang dene sapang tu coba pengkusu musik pabilo kasalah sainyo panang salasay hari lasanyo tubuh di kaluah kurang panjalo denai sampantun coba pengkusu musik pabilo